Unit 7 Dreams to come true. Emanya amandage philaje. My mother and I, amiha, were dreamers. Segutamari kijare. When the days were soft and tender. Niya kaliri tataya shiya ka. We sat, janaro tiny shijare, on the beach, kanji ma, digging our toes. Janaro ye chejangale go, do swaye, into the hot sand. Deburego, the big breakers, came in slowly. The people The soldiers, growing tall and green. Mama say me They crashed through Infanterous white, and we would sit. Tiny in silence. The breeze. Scrapping. The hot sun. From our faces. She was 34. I was 10. She was short. Plump. A woman of fair skin. And brownish hair. She was feminine. And prim. I asked what she dreamed. Jenny Tier Bishop. Jenny Tier Bishop laughed and ruffled. My wet hair. You, Millie ha. She said, are an inquisitive little boy. Yes, Mom. I said, She told me, her dream to say Google. Someday, when my father had a car, a lot of money, he would buy diamond earrings, for her, not big ones. Of course, see, she said. Pulling her ears. These were pierced. When I was 15, wouldn't I look pretty? With little diamonds. Yes, Mom. I said. You sure would. She asked me. My dream. I said that. When I grew up, I would own a house in the right here, at the beach, I would be able to look at the ocean, every day, in all of its moods. My house, would have servants, who would have nothing to do. But carry silver trays. Loaded with sweets and chocolate bars. Chocolate She looked down at me. The bun of hair. Loose on her neck. My mother, laughed at. My dream, little boy, Lule, she said, and I knew, that I had lost, her admiration, my feet, came about, of the sand, and I ran, at top speed, to meet her, the big calling wave, her dream, came true, my father, gave her, the diamond earrings, they, were tiny ice sparks,
In big gold prongs, ရွှေစုံကုတ်ကြီးတွေထဲမှာ she said, နေရထိုင်လိုက်တယ် before the mirror, ကြည့်မှန်ရှိမှာ turning her head, သူ့ခေါင်းကိုလှည့်ရင်းနဲ့ from side to side, တစ်ဖက်ပြီးတစ်ဖက် my father, အဖေက paid, ငွေပေးချေခဲ့တယ် a little a month, တစ်လအောင်နည်းနည်းစီ for those earrings, အဲ့ဒီနဂတ်တွေအတွက် for a long time, အချိန်အကြာကြီး I was glad, ကျွန်တော်ဝမ်းသာမိခဲ့တယ် her dream, အမေရဲ့စိတ်ကူ came true, တကယ်ဖြစ်လာတာကို when they dressed, သူတို့ဝတ်စားဆင်ရင်ကြတဲ့အခါ to go out, အပြင်ကိုသွားဖို့ I told her, ကျွန်တော်ကအမေကိုပြောတယ် how beautiful she looked, အမေအရမ်းလာကြောင်းကို she wasn't really beautiful, အမေကတကယ်တော့မလှပါဘူး but ဒါပေမဲ့ she lifted her head, အမေကောင်းကိုမော်ထားလိုက်တာ like a queen, ဘုရင်မကြီးကျနေတာပဲ when those earrings, အဲ့ဒီနဂတ်တွေကို were on, ပန်ထားတဲ့အချိန်မှာ times became, ခေတ်အခါတွေကြာရောက်လာတယ် what my father, ကျွန်တော်အဖေက called hard, ဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့ the earrings, နဂတ်ကလေးတွေ were gone, ထွက်သွားကြတာ a long time, တော်တော်ကြာပြီ before I noticed, ကျွန်တော်သတိမထားမိခင်ကတည်းက when I asked, ကျွန်တော်မေးကြည့်တဲ့အခါ about them, အဲ့နဂတ်ကလေးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ she smiled and cried, အမေဟာရေလိုက်ငိုလိုက်ဖြစ်နေတယ် at the same time, တစ်ချိန်လေးလို your father, မင်းရဲ့အဖေဟာ had to pawn them, အဲ့ဒါလေးတွေကိုပေါင်လိုက်ရပြီ she said, အမေကပြောတယ် he'll get them back, သူအဲ့ဒါလေးတွေကိုပြန်ရွေးပေးလိမ့်မယ် policemen, ရဲတွေကို were fully paid, လစာနည်းနည်းလေးပေးထားတယ် in those days, အဲ့ဒီခေတ်တွေတုန်းက and then, အဲ့ဒီအပြင် the city cut, မြို့တော်ကဖြတ်တောက်လိုက်သေးတယ် their salaries, သူတို့ရဲ့လစာတွေကို father, နောက်ထပ် my mother, အမေက made our clothes, ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဝတ်တွေကိုချုပ်ပေးခဲ့တယ် on a sewing machine, အချုပ်စက်တစ်လုံးပေါ်မှာ at night, ညဘက်မှာ she sewed, အမေကချုပ်ခဲ့တယ် rosettes, ပန်းအစုပုံစံလေးတွေကို on silk garters, ပိုးချေစွပ်တွေပေါ်မှာ for a penny a piece, တစ်ထည်ကိုတစ်ပဲနေနှုန်းနဲ့ every year, နှစ်တိုင်း she paid the interest, အမေဟာအတိုးပေးခဲ့တယ် on the pound ticket, အပေါင်လက်မှတ်ပေါ်မှာ then, အဲ့ဒီနောက် one summer, တစ်ခုသောနွေရာသီမှာ she surrendered, အမေလက်လျှော့လိုက်တယ် the payment, အတိုးပေးရမယ့်ကာလ was due, ရက်စေ့သွားပြီ but, ဒါပေမဲ့ she ignored it, အမေအဲ့ဒါကိုလျစ်လျူရှုလိုက်တယ် earrings, နဂတ်တွေဟာ she said, အမေကပြောလိုက်တယ် are a form of vanity, ပကာသနပုံစံတစ်မျိုးပေါ့ we can't afford, ငါတို့မဝယ်နိုင်တဲ့ great good luck, ကြီးကျယ်တဲ့ကံကြမ္မာကောင်းဟာ sometimes touches, တစ်ခါတလေကြုံလာတတ်တယ် a person, လူပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက်မှာ at least once, အနည်းဆုံးတစ်ချိန်တော့ it touched me, ၎င်းဟာကျွန်တော်နဲ့ကြုံတွေ့ခဲ့တယ် a book I read, ကျွန်တော်ရေးတဲ့စာအုပ်တစ်အုပ်ဟာ became a bestseller, ရောင်းအကောင်းဆုံးဖြစ်လာခဲ့တယ် in 16 countries, တိုင်းပြည်16ခုမှာ I bought, ကျွန်တော်ဝယ်ခဲ့တယ် a house, in the Longo, on the beach, အဲ့ဒီကမ်းခြေမှာပဲ my dream, ကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ကူးဟာ had come true, တကယ်ဖြစ်လာခဲ့ပြီ when the house was right, အိမ်ကိုအမှန်ကန်ပိုင်ဆိုင်လာတဲ့အခါ I invited, ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ခဲ့တယ် my mother and father, ကျွန်တော်ရဲ့အမေနဲ့အဖေကို to it, အဲ့ဒီအိမ်ကလေးစီကို there were no servants, စေခံတွေတော့မရှိပါဘူး carrying trays, လင်မန်းတွေကိုသယ်နေတဲ့ of candy, မုန့်အချိုပွဲတွေထည့်ထားတဲ့ but, ဒါပေမဲ့ the house, အဲ့ဒီအိမ်ကလေးဟာ was on the same beach, အဲ့ဒီကမ်းခြေမှာပဲရှိတယ် my hair, ကျွန်တော်စပင်တွေ was grey, မိခိုးရောင်တန်းကုန်ပြီ but the south, ဒါပေမဲ့လှိုင်းလုံးတွေကတော့ still tendered, တုံးလုံးမြည်နေစေ with youth, ငယ်ရွယ်နှုတ်ပြမှုနဲ့အတူ I handed, ကျွန်တော်လက်ထဲထည့်ပေးလိုက်တယ် the plushy box, ဂရီဘာတစ်တာလေးကို to my mother, အမေလက်ထဲ your time to dream, စိတ်ကူးဖို့အမေရဲ့အချိန်ကိုရောက်ပြီ I said, ကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ် her hands, အမေရဲ့လက်တွေ began to shake, တုန်စတွေ့လာတယ် John,ရေ she said to my father, အမေကကျွန်တော်အဖေကိုခေါ်လိုက်တယ် help me, ကျွန်မကိုကူညီပေးပါလား with this, ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်လို့ I'm so clumsy, ကျွန်မအရန်ကိုအဆင်မပြေလို့ပါ that opened, အဖေကဖွင့်ပေးလိုက်တယ် the box, တက်တာလေးကို and ပြီးတော့ murmured, တိုးတိုးလေးပြောလိုက်တယ် Jenny, they are beautiful, သူတို့ကအရန်လာတာပဲ the earrings,
ငကကလေးတွေကို were screwed လှည့်ပြီးတက်ဆင်ပေးလိုက်တယ် into place နဘောက်နေရာလေးတွေမှာ How do I look ကျမကိုကြည့်ရတာအဆင်ပြေလား she asked အမေကမေးလိုက်တယ် we said ကျွန်တော်တို့ကပြောလိုက်တယ် beautiful လှတာပေါ့ she couldn't tell အမေစကားတာမပြောနိုင်ဘူး she had been blind အမေမျက်စိကွယ်ထားတာ for years နှစ်ပေါင်းများစွာကြာခဲ့ပြီ